Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim di bawah tajuk Keutamaan Keluarga Imran. Keutamaan atau keistimewaan keluarga Imran yang Allah Subhanahu wa taala kisahkan dalam Al-Quran. Ini bermakna kelebihan keluarga Imran ini sesuatu yang tak boleh kita ragukan. Karena Allah sendiri yang menceritakan. Siapakah Imran yang dimaksudkan? Sehingga dijadikan salah satu nama surah Ali Imran. Al maknanya keluarga, Ali Imran maknanya keluarga Imran. Tafsir kita pada hari ini yaitu ayat 33 hingga 37 dari surat Ali Imran. Okey. Kita teruskan saja kepada tafsiran ayat. Kalau pada ayat-ayat sebelum ini, itu pelajaran yang lalu, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa kecintaan Allah dan keampunan daripadanya untuk umat manusia, khasnya umat akhir zaman, sangat tergantung sampai di mana kepatuhan dan ketundukan mereka kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana firman Allah pada ayat 31 Ali Imran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan kepada mereka, hai Muhammad, sekiranya kamu benar-benar cinta karena Allah, kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Dengan mengikuti aku, baru kamu layak mendapat cinta Allah, baru kamu layak dapat ampunan daripada Allah. Ustaz dah jelaskan beberapa hari yang lalu, walaupun asal usul atau penyebab utama turunnya ayat itu disebabkan sikap orang-orang kafir, terutama Yahudi yang sezaman dengan Nabi Muhammad, yang mengatakan kami juga cinta pada Allah, tapi pada masa yang sama mereka tidak mau ikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun asbabun nuzulnya untuk orang Yahudi, tapi pengajarannya adalah am, termasuk orang-orang yang mengaku dirinya umat Muhammad, orang Islam. Cinta pada Allah, tapi sunnah Nabi tidak diikuti. Cara ibadat Nabi tidak diikuti. Mereka juga tidak layak mendapat cinta dan ampunan daripada Allah. Ini dikuatkan lagi dengan pelajaran akidah petang semalam Jumaat jam 5.30 yang membahas khas tentang makna Muhammad Rasulullah. Barulah ucapan Muhammad Rasulullah itu sempurna bila memenuhi 4 syarat. Benarkan apa yang Nabi sebut. Patuhi saja apa yang Nabi suruh.
jauhi saja apa yang Nabi larang. Dan yang keempat, jangan beribadah kepada Allah kecuali ikut cara Nabi. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang terlalu ta'assub dan fanatik dengan tuan guru, dengan mazhab, dengan nenek moyang. Jika disampaikan hadis-hadis Nabi, mereka tolak. Sebenarnya mereka sedikit sebanyak telah memiliki sifat Yahudi. Mereka tidak akan dapat kasih sayang Allah. Juga tidak akan dapat ampunan daripada Allah jika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diikuti, terutama dalam bab berakidah dan beribadat. Okey, itu pelajaran yang lalu. Maka pada ayat-ayat berikut ini, iaitu ayat-ayat yang akan kita pelajari hari ini, bermula dari ayat 33, Allah Subhanahu wa taala menerangkan pula perihal orang-orang yang dicintai dan dipilihnya. Orang yang dicintai dan dipilih oleh Allah serta dijadikan rasul untuk menjelaskan kepada umatnya bagaimana cara mencintai Allah, yaitu dengan beriman kepada Allah serta taat dan mengamalkan perbuatan yang diridai oleh Allah. Ini pelajaran yang akan datang. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Zurriyatan ba'daha min ba'd. Wallahu sami'un 'alim. Perhatikan terjemahannya dulu. Terjemah harfiah. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim, dan keluarga Imran melebihi segala umat di masa mereka masing-masing. Sebagai satu keturunan yang sebahagiannya keturunan dari yang lain. Dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Karena kita dah baca buku ini malam tadi atau pagi tadi, izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Sebab terkumpul tadi pagi oleh Ustaz, sejak tadi malam hingga pagi tadi, ada 7 pertanyaan yang mesti Ustaz jawab secara ringkas pagi ini. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim, keluarga Imran. Allah telah pilih sebagai keturunan dari yang sebahagian dari yang lain. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Allah cipta manusia pertama bernama Adam daripada tanah. Kemudian membuat pasangannya Hawa yang berasal dari diri Adam, yaitu tulang rusuk Adam. 1000 tahun kemudian muncul Nabi Nuh. Allah pilih sebagai rasul pertama. Nabi Adam, nabi pertama. Beliau bukan rasul. Sebab beza nabi dengan rasul. Rasul punya umat. Sedangkan nabi dapat wahyu untuk dirinya dan keluarganya, zuriatnya saja. Adam tak punya umat. Yang punya umat
adalah Nabi Nuh. Nuh adalah rasul yang pertama. 1000 tahun kemudian baru muncul Ibrahim. Adam, Nuh, Ibrahim. 1000 tahun, 1000 tahun. Kemudian daripada Nabi Nuh muncul Nabi Ibrahim. Ibrahim ada 2 orang anak, Ismail dan Ishak. Daripada Ishak dapat Yakub. Daripada Ismail dibawa ke Mekah, yang ibunya Hajar. 13 tahun kemudian Allah anugerahkan anak laki-laki yang bernama Ishak, duduk di Palestin. Ishak punya anak antara lain Yakub. Yakub nama lainnya Israel. Daripada jalur Yakub inilah muncul Bani Israel. Dan dari Bani Israel inilah akhirnya muncul 2 Imram. Ustaz ulang sekali lagi. Manusia pertama Adam. Kemudian Allah pilih Nuh sebagai rasul yang pertama. Kemudian daripada Nuh muncul Ibrahim. Dari Ibrahim muncul Ismail dan Ishak. Dari Ishak muncul Yakub, nama lainnya Israel. Dari Yakub yang namanya Israel ini muncullah 2 Imran. Pertama Imran bapaknya Musa. Yang kedua Imran bapaknya Maryam. Atau Imran yang kedua ini datuknya Isa. Musa dan Isa kedua-duanya dari kalangan Bani Israel. Karena asal mereka dari Yakub. Yakub pula anak Ibrahim. Majoriti rasul, majoriti nabi, banyak dari kalangan Bani Israel. Begitu kelebihan yang Allah bagi kepada Bani Israel. Tapi sayangnya mereka sombong. Akhirnya mereka mendapat murka Allah. Kesimpulannya, ini yang dimaksudkan dengan sebahagiannya daripada sebahagian yang lain. Nuh, zuriat Adam. Ibrahim, zuriat Nuh. Ishak, Ismail, zuriat Ibrahim. Yakub, Musa, Isa, semuanya daripada zuriat Ishak. Jarak antara Imran pertama, bapaknya Musa, dengan bapaknya Maryam, 1800 tahun. 1800 tahun. Dan di antara Musa dengan Nabi Isa, 1800 tahun, banyak terdapat rasul-rasul in between. Antara lain Daud, antara lain Sulaiman,
Antara lain Zakaria. Kesemuanya itu adalah rasul-rasul di antara Imran pertama dengan Imran yang kedua. Okey. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sekarang kita fokus kepada Imran yang pertama. Maaf, Imran yang kedua. Kita fokus kepada Imran yang kedua. Yaitu Imran bapaknya Maryam. Imran kedua bapaknya Maryam. Maryam akhirnya dapat Nabi Isa. Dengan kata lain, Imran yang kedua ini adalah datuk Nabi Isa alaihi salam. Kita tak bercakap tentang Imran yang pertama. Imran yang pertama muncul 1800 tahun sebelum Maryam atau sebelum Isa. Itu kisah tentang Nabi Musa yang dilahirkan di Mesir, lalu dihanyutkan di Sungai Nil. Musa itu berhadapan dengan Firaun. Kita tak bahas itu. Yang kita bahas adalah Imran, bapaknya Maryam. Okey. Allah Subhanahu wa taala selanjutnya berfirman, إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Ingatlah ketika isteri Imran berkata ketika dia hamil, Ya Tuhanku, sesungguhnya aku menazarkan kepada Engkau anak dalam kandunganku menjadi hamba yang saleh untuk berkhidmat di Baitul Maqdis. Maknanya Maryam ini berada di Palestin. Ketika dia hamil, dia bernazar anak dalam kandungannya akan jadi anak kelak bila selamat akan berkhidmat di Baitul Maqdis. Karena itu terimalah nazarku ini daripada aku. Sesungguhnya Engkaulah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Okey. Izinkan Ustaz menjelaskan secara bebas. Ibu Maryam bernama Hannah binti Faqud. Ada pula riwayat mengatakan ibu Maryam itu namanya Hannah bin Maquda. Okey, bagi kita tak kisah. Pokoknya namanya Hannah. Hannah inilah isteri daripada Imran. Ingat ini Imran yang kedua. Imran ini orang saleh. Orang yang taat. Istrinya Hannah. Istrinya hamil, Imran meninggal dunia, wafat. Sehingga dia tidak dapat melihat anaknya Maryam. Hannah, suaminya Imran, dapat anak namanya Maryam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada tulis di sini. Dalam beberapa ayat di atas disebut dua kalimat nama Imran. Di dalam beberapa ayat di atas disebut dua kali nama Imran. Imran yang pertama pada ayat 33
Imran ayah Nabi Musa. Dan yang kedua pada ayat 35, Imran ayah Maryam. Jarak antara dua Imran adalah 1800 tahun. Menurut Profesor Wahbah Az-Zuhaili dalam kitab tafsirnya, Tafsir Al-Munir. Okey. Sekarang kita berbalik kepada cerita kelahiran Maryam. Hannah bernazar agar anak dalam kandungannya berkhidmat untuk Masjidil Aqsa. Tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan Hannah anak perempuan. Sebab dalam pemikiran Hannah, sehingga dia bernazar anaknya kelak akan berkhidmat di Masjidil Aqsa, difikirkan oleh Hannah anak laki-laki. Tiba-tiba Allah bagi anak perempuan. Coba dengar, ini kisahnya. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha minasyaitonir rajim. Perhatikan terjemahannya. Maka tatkala isteri Maryam, iaitu Hannah binti Faqud atau Hannah binti Maquda, ketika melahirkan anaknya, dia pun berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku melahirkan seorang anak perempuan." Sedangkan dia telah terlanjur bernazar anaknya akan berkhidmat di Masjidil Aqsa. Apa jawab Allah? Dan Allah lebih mengetahui apa yang dilahirkan itu. Tak payah kau beritahu Hannah, anak yang lahir itu perempuan. Aku tahu, kata Allah. Dan Allah lebih mengetahui apa yang dilahirkannya itu. Apa kata Allah? Dan anak laki-laki yang engkau impi-impikan itu tidaklah seperti anak perempuan. Laki-laki lain, perempuan lain. Sesungguhnya aku telah menamainya, anak yang lahir itu, dengan Maryam, dan aku memohon perlindungan untuknya serta anak keturunannya kepada pemeliharaan engkau daripada syaitan yang terkutuk. Ini doa Hannah untuk anaknya. Sekali lagi, izinkan Ustaz untuk menjelaskan secara bebas. Di zaman itu barangkali tidak ada scan sebagaimana yang kita dapati hari ini. Bila anak sudah berumur 4 bulan, 6 bulan, 7 bulan, biasanya dapat diketahui jantinanya. Biasanya tepat, laki-laki atau perempuan. Zaman itu tak ada ilmu tentang itu. Sebabnya Hannah terperanjat. Begitu yang lahir itu perempuan. Allah kata, aku tahu anak yang lahir
itu adalah perempuan. Hannah seolah-olah macam menyesali. Lalu Allah Subhanahu wa taala beritahu, keinginanmu sehingga bernazar agar anakmu jadi anak yang saleh, yang berkhidmat untuk masjid. Tak semestinya anak laki-laki, anak perempuan pun boleh. Malah aku boleh menjadikan anak perempuan lebih baik daripada anak laki-laki. Itu maksudnya Allah lebih tahu. Yang jelas Allah SWT kabulkan permintaan atau nazar daripada Hannah. Muncullah Maryam. Dia berkata, "Ya Tuhanku, aku melahirkan anak perempuan." Ungkapan ini menggambarkan seolah-olah isteri Imran yang bernama Hannah itu ingin memohon ampunan kepada Allah bahwa anak perempuan tidak patut memenuhi nazarnya, yaitu berkhidmat di Baitul Maqdis. Tetapi Allah lebih mengetahui. Allah lebih mengetahui martabat bayi perempuan yang dilahirkan itu. Bahkan dia jauh lebih baik dari bayi laki-laki yang dipohonkan. Ini pengajaran. Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, jangan kita ikut jejak langkah orang-orang Arab jahiliyah yang lebih bangga bila dapat anak laki-laki. Atau sebagaimana tradisi keyakinan orang-orang Chinese, Cina, Tionghoa, lebih suka anak laki-laki daripada anak perempuan. Kita orang Islam tak. Jangan macam itu. Laki-laki ke, perempuan ke, ucap Alhamdulillah. Tidak mustahil anak perempuan lebih baik dari anak laki-laki. Coba lihat hari ini, menurut statistik Kementerian Pendidikan, yang masuk universiti 80% daripada anak perempuan. Mahasiswi. Mana anak laki-laki? Kesungguhan belajar lebih kepada anak perempuan hari ini. Jangan jadi orang Arab jahiliyah. Bila dapat anak perempuan malah ada yang sampai dibunuh, dibenam hidup-hidup dalam padang pasir. Lalu Allah SWT nasihatkan Maryam, teruskan nazarmu. Walaupun anak yang lahir itu perempuan. Lalu Hannah namakan anaknya Maryam. Maryam itu bahasa Israel. Bahasa Hebrew. Bahasa Ibrani. Yang artinya dalam bahasa Arab, khadimatur Rabb. Wanita yang berkhidmat untuk Tuhan. Itu makna Maryam. Yang selalu orang panggil secara ringkas Maria. Asalnya Maryam itu maknanya wanita yang berkhidmat kepada Allah. Itu asal-usul makna Maryam. Yang mustahak, Ustaz tidak tulis di sini. Kalau tak salah Ustaz ada tulis dalam buku ini, pendinding baby dari gangguan syaitan. Hannah berdoa pada Allah. Inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah untuk dia Maryam
dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Inni u'izuha bika wa zurriyataha minasyaitanir rajim. Maknanya, aku mohon perlindungan kepadamu untuknya baby perempuan ini. Aku juga mohon agar engkau lindungi zuriat keturunan Maryam ini dari gangguan syaitan. Apa komen Nabi? Ustaz tidak tulis di sini. Apa kata Nabi? Berkat doa Hannah kepada anaknya Maryam itulah akhirnya Maryam melahirkan Nabi Isa. Berkat doa Hannah, mak Maryam kepada baby Maryam, minta agar Allah beri perlindungan kepada baby yang bernama Maryam dan juga mohon perlindungan kepada Allah terhadap zuriat Maryam dari gangguan syaitan. Ekoran dari doa itulah akhirnya Maryam melahirkan Isa tanpa bapa. Semua kita tahu Maryam hamil tanpa suami. Itu sebabnya Ustaz apabila tahnik belah mulut diminta untuk tahnik baby, Ustaz tidak lupa untuk membaca doa. Pertama sekali doa Nabi kepada Abdullah ibnu Abbas, sehingga Abdullah ibnu Abbas menjadi orang yang pakar dalam tafsir Quran. Yang kedua, doa Umar ibn Khattab kepada baby yang bernama siapa namanya? Hasan al-Basri. Yes. Hasan al-Basri lahir 3 tahun sebelum Umar dibunuh. Doa hampir serupa dengan doa Nabi Muhammad kepada Abdullah ibnu Abbas, dan ditambah wa ahibba ilaihin nas, supaya baby tersebut disayangi oleh semua manusia. Hasan al-Basri, itu sebabnya Hasan al-Basri salah seorang ulama terkemuka Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua orang sayang kepadanya. Dan yang ketiga, Ustaz akan doa kepada baby sebagaimana doanya Hannah kepada babynya yang bernama Maryam. Wa idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Cuma kalau baby itu laki-laki, inni u'izuhu bika wa dzurriyyatahu minasyaitonir rajim. Aku mohon perlindungan kepadamu ya Allah terhadap baby laki-laki ini dan zuriat keturunannya dari gangguan syaitan. Bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan ayat berikut. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda menyebut tentang kelahiran atau Maryam melahirkan anaknya Isa. Maryam akhirnya melahirkan anak bernama Isa tanpa suami. Semua kita tahu dia memohon agar Allah senantiasa melindungi Maryam dan keturunannya dari gangguan syaitan yang mungkin akan menjauhkannya daripada melaksanakan tugasnya dengan baik. Dalam hal ini Rasulullah pernah bersabda. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis sahih. Apa kata Nabi tentang keistimewaan Maryam? Kullu bani Adam yamassuhu syaitan yauma waladathu ummu illa Maryam wa ibnaha. Tiap-tiap anak cucu Adam yang dilahirkan disentuh oleh syaitan, dijamah oleh syaitan, diganggu oleh syaitan. Setiap
anak cucu Adam yang dilahirkan, kecuali Maryam dan anaknya. Ketika Hannah melahirkan Maryam, syaitan tak ganggu. Ketika Maryam melahirkan Isa, juga syaitan tak boleh ganggu. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Permohonan Hannah diterima oleh Allah. Permohonan Hannah tadi ingin menjadikan anaknya berkhidmat Masjidil Aqsa diterima oleh Allah. Ini ayatnya. Coba tengok. Hebatnya bila kita belajar Al-Quran. Sesuatu yang pasti. Zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Tidak ada keraguan cerita dalam Al-Quran. Apa kata Allah? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Maka Tuhannya menerimanya sebagai nazar dengan penerimaan yang baik dan mendidiknya dengan pendidikan yang baik, dan Allah menjadikan Zakaria pemeliharaannya. Izinkan Ustaz menjelaskan dengan secara bebas. Di sini beruntungnya orang yang baca tafsir ini malam tadi atau pagi tadi. Yang tak baca mungkin terpinga-pinga. Sebab tidak ada maklumat sebelumnya. Kalau ada maklumat sebelumnya, tinggal Ustaz jelaskan saja. Setelah lahir, anak mula membesar tapi masih baby, Maryam berulang-alik dari rumah ke Masjidil Aqsa, meletakkan Maryam di masjid. Lalu dijaga oleh pendeta-pendeta mereka, alim ulama mereka yang ada di Masjidil Aqsa. Begitu setiap hari. Akhirnya Maryam menyerahkan kepada pendeta atau ulama-ulama tersebut. Bagaimana kamu kalau kamu orang saja yang memelihara Maryam? Aku tak larat. Seolah-olah macam itu. Antar jemput. Tidak jadi cerita. Sebagaimana cerita Ibrahim bawa Hajar dan Ismail ke padang pasir Makkah atas permintaan Sarah. Begitulah Maryam sarankan, cadangkan. Bagaimana para pendeta, bila kamu orang sajalah yang bimbing dan jaga Maryam ini. Sebab aku dah bernazar. Semuanya berebut-rebut nak memelihara Maryam. Sebab mereka tahu bapa Maryam, Imran, itu kawan baik mereka. Dan orang yang terkenal saleh. Orang yang taat. Itu sebabnya semua mengharapkan mereka boleh menjaga Maryam. Tapi ada satu orang yang ada keistimewaan yang bernama Zakaria. Kawan-kawan pendeta. Aku ni adalah angkel mendatang bagi Maryam. Aku adalah pakcik mendatang daripada Maryam. Sebab istriku adalah adik Hannah. Hannah itu mak Maryam. Hannah ada adik-beradik perempuan. Adik-beradik perempuan Hannah itulah isteri daripada Zakaria. Jadi Zakaria itu, kalau isteri Zakaria makciknya Maryam, betul tak? Zakaria adalah angkel mendatang. Pangkatnya pakcik.
karena isteri Zakaria makciknya Maryam. Tapi pendeta-pendeta itu tak setuju. Nah, kami juga mau memelihara Maryam, anak yang hebat ini. Ustaz tak mau gunakan anak istimewa ya. Sebab dalam bahasa Melayu Ustaz tahu anak istimewa itu cenderung kepada anak yang kurang sempurna, anak yang cacat. Akhirnya mereka ambil keputusan, kita berundi. Kalau melalui undian, kami setuju. Siapa yang menang, dialah yang layak untuk memelihara Maryam. Akhirnya undian zaman itu, yaitu mereka sama-sama membawa panah, serentak memanah di dalam sungai Jordan. Di Palestina ada sungai namanya Sungai Jordan. Apabila anak panah itu dapat melawan arus sungai dan lebih cepat timbulnya anak panah itu, dialah diisytiharkan sebagai orang yang menang. Pendek cerita, semua pendeta-pendeta yang menginginkan memelihara Maryam sama-sama memanah. Kesimpulannya Zakaria yang menang. Kesimpulannya Zakaria yang menang. Akhirnya mereka dengan rela hati serahkan kepada Zakaria. Lalu Zakaria pun memelihara Maryam sejak dari kecil. Tetapi para pendeta menolak pandangan Zakaria kecuali jika ditentukan melalui undian. Kita dah sebut tadi. Ternyata Nabi Zakaria menang karena anak panah beliaulah yang memenuhi syarat tersebut. Lalu Maryam segera diserahkan kepada Zakaria untuk diasuh dan dididik di bawah asuhan makciknya sendiri. Istri Zakaria. Nah, ayat yang terakhir. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Perhatikan terjemahannya. Setiap Zakaria masuk menemui Maryam di mihrabnya. Mihrab maknanya khas tempat Maryam duduk. Maryam dah mula membesar, Maryam mula gadis. Dia duduk bilik sendiri. Di dalam biliknya ada mihrab khas untuk tempat dia beribadat. Setiap Zakaria masuk untuk menemui Maryam di mihrabnya, Zakaria dapati makanan di sisinya. Ada makanan di samping Maryam. Padahal Zakaria dan istrinya, makcik Maryam, tak sediakan pun. Setiap Zakaria masuk bilik Maryam, Zakaria dapati buah-buahan di samping Maryam. Zakaria berkata, "Hai Maryam, dari mana kamu memperolehi makanan ini?" Makanan dengan makna buah-buahan ini. Maryam menjawab, "Makanan ini dari sisi Allah." Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah. Makanan ini Allah yang bagi. Qalat huwa min indillah.
Begitu saja jawaban Maryam. Sesungguhnya Allah memberi rezeki pada siapa yang Dia kehendaki tanpa hisab. Bukankah Allah boleh bagi rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki? Hadirin dan hadirat, sudah nampak dah macam mana Maryam itu nanti. Ketika masih lagi gadis lente, setengah orang menyebut gadis umur belasan tahun, 13, 14, 15, kuat beribadat. Dan yang mengherankan Zakaria. Ingat ya, Zakaria tidak punya anak. Suami istri mandul. Walaupun kemudian karena tertariknya dengan sikap Maryam, akhirnya Zakaria, ya Allah, aku ingin sangat punya anak macam Maryam ini. Lalu Allah SWT anugerahkan Zakaria dengan anaknya yang bernama Yahya. Itu kisah yang akan datang insya-Allah. Cuma kata ulama tafsir yang menariknya, buah-buahan yang ada di samping Zakaria itu buah-buahan yang tidak ada pada musim itu. Buah-buahan musim sejuk ada di samping Maryam, padahal ketika itu musim panas. Ketika musim panas, buah-buahan yang ada di samping Maryam itu buah-buahan yang sepatutnya wujud di musim sejuk. Itu yang membuat Zakaria heran. Tapi Maryam hanya menjawab, dia datang daripada Allah dan Allah boleh bagi rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki. Okey. Sedang elok dengan cara begini kita dapat tamatkan tafsir untuk pagi ini, untuk sesi yang pertama di bawah tajuk keistimewaan atau kelebihan keluarga Imran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita ada masa lebih kurang 10 minit. Ustaz cuba untuk menjawab. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama sekali Ustaz ingin jawab, dan pertanyaan ini sangat selalu diajukan. Oleh sebab itu Ustaz mau jawab secara ringkas saja. Pak Ustaz, betulkah bila kita baca salawat yang dipanggil dengan salawat Fatimiyah, bila kita baca pada waktu petang hari Jumaat, maka dosa-dosa kita diampuni oleh Allah sebanyak 80 tahun. Dan Allah Subhanahu Wa Taala beri kita pahala, ganjaran pahala seperti telah beribadat 80 tahun. Ustaz ingin jawab secara ringkas bahawa riwayat itu tidak sahih. Fadilat seperti itu tu tidak sahih. Walaupun Nabi sangat anjurkan bersalawat kepada baginda yang ganjarannya sangat besar, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Itu sahih. Banyak-banyaklah bersalawat pada hari Jumaat. Tapi mendakwa fadilatnya, kelebihannya dapat menghapuskan dosa selama 80 tahun yang pernah dilakukan, malah mendapat pahala seperti beribadat 80 tahun, itu tidak sahih.
kata ulama hadis. Cukup itu jawaban Ustaz secara ringkas. Tolong ya, lain kali jangan tanya lagi. Tak kurang dari 5 kali Ustaz dah jawab. Pak Ustaz, pertanyaan yang kedua. Apa hukum wanita sujud di atas telekung yang dia pakai dan juga memakai sarung tangan? Tidakkah itu bermakna terhalang sujud di atas 7 anggota? Jawabannya, sujud yang sempurna menurut Nabi mesti di atas 7 anggota. 2 ujung kaki ketika sujud, 2 lutut, 4, 2 tangan di bumi atau di atas jadah, dan 1 lagi dahi. Dahi bersama hidung. 7. Disebut dahi ya, bukan hidung. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Memakai stokin, kaos kaki, tidaklah sampai menghalang 2 ujung jari kaki. Walaupun pakai stokin, sah. Demikian juga apabila kita letakkan tangan kita di atas sejadah, walaupun pakai sarung tangan. Sah insya-Allah. Cuma yang selalu diperkatakan oleh para ulama, jangan hendaknya ada penghalang antara dahi dengan sejadah. Lain halnya, umpamanya tempat kita akan sujud itu agak panas, kurang bersih. Lalu kita letakkan sapu tangan, itu tak mengapa. Sebab itu pisah dengan badan kita. Tetapi ada ulama fiqh mengatakan, sebaiknya dengan pakaian yang kita pakai, seperti telekung, lalu sampai ke sejadah, lalu kita sujud di atas telekung, seboleh-bolehnya hindarkan. Ia berbeza dengan kain yang diletakkan yang tidak ada kaitannya dengan telekung. Seperti sapu tangan, itu bab lain. Jadi nasihat Ustaz, usahakan ketika kita sujud, jangan sampai seperti syal yang Ustaz pakai. Ustaz sujud umpamanya bersama dengan syal ini, syal turun dulu, lalu sujud di atas syal. Sebaiknya jangan. Sebab ini pakaian yang bersama kita. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, mana yang lebih afdal Pak Ustaz? Salat di awal waktu atau sedikit terlambat karena ingin berjamaah dengan suami atau dengan anak atau dengan istri? Barangkali pertanyaan ini ada kaitannya dengan kenyataan Ustaz semalam bahwa Nabi SAW bersabda, amal yang paling afdal adalah salat pada awal waktu. Zuhur umpamanya masuk 1:15 minit. Sebagai contoh, kedengaran azan. Lalu kita salat lebih kurang 10 minit kemudian. 1:25 itu tergolong awal waktu. Tapi ingat ya, waktu salat dipanggil dengan waktu muwassa', waktunya luas. Waktu dalam ibadat ada 2.
waktu yang mudayyak, waktu yang sempit, tidak boleh tidak kena buat waktu itu. Contoh, puasa dalam bulan Ramadan. Tak boleh kita delay. Ramadan kali ini banyak orang order kuih muih. Macam mana kalau saya buat puasa bulan Muharram, Safar? Tak boleh. Itu namanya waktu itu mudayyak. Ramadan, kata Allah, Ramadan mesti buat puasa wajib sebulan dalam setahun. Itu mudayyak. Masa untuk salat pula muwassa'. Muwassa' maknanya luas. Masuk waktu zuhur jam 1.15. Berakhir waktu zuhur, masuk waktu asar 5.45. Maaf, 4.45. 15 minit sebelum jam 5. Mau salat jam 2 boleh. Mau salat jam 3 boleh. Mau salat jam 4 boleh. Hanya saja bila salat awal waktu, itu amal yang paling baik, kata Nabi. Okey, itu kita tak nafikan. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, saya ingin salat awal waktu, tapi salat munfarid, salat sendirian. Mana yang lebih afdal kerana ingin mengejar amal yang paling baik, iaitu salat pada awal waktu? Saya salat sendirian daripada menunggu anak, menunggu suami, atau suami menunggu isteri, menunggu anak yang begitu lama di dalam bilik air untuk mengambil uduk, sampai setengah jam kemudian. Jam 2 akhirnya salat zuhur. Tapi berjamaah. Itu pertanyaannya. Salat sendirian awal waktu, tapi sendirian. Setengah jam kemudian dapat berjamaah. Mana yang lebih afdal? Jawabnya, yang lebih afdal adalah salat berjamaah, walaupun agak sedikit terlambat. Sebab Nabi SAW bersabda, salatul jamaah afdalu min salatil fadhi bisab'ah wa ishrina darajah. Salat berjamaah lebih afdal dari salat sendiri-sendiri 27 derajat. Berjamaah lebih afdal, walaupun agak sedikit terlewat. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ilmu fiqh ada pembahasan yang dipanggil dengan i'adah, mengulangi salat. Mengulangi salat. Andai kata salat Isya kita salat di rumah, lalu keluar rumah cari makan, tiba-tiba lalu di suatu masjid yang baru qamat karena ada kelas maghrib Isya. Isyaknya dilewatkan jam 9.30, jam 10. Kita dah salat Isyak di rumah. Tapi begitu terdengar, kata ulama fiqh, dianjurkan sangat supaya kita singgah di masjid itu untuk salat berjamaah. Salat berjamaah semakin ramai, semakin afdal. Walaupun di rumah barangkali kita sudah berjamaah dengan isteri, hanya 2 orang. Sekarang kita akan jumpa masjid yang ada 100 orang jemaahnya. Singgah. Ini yang namanya i'adah, mengulangi salat. Walaupun hukumnya hanya sunat. Tapi begitu dalam agama kita, digalakkan kita salat berjamaah. Okey. Itu sebabnya isteri kita, kalau dia sudah salat,
Zuhur. Lalu kita sebagai suami masih di luar lagi, tapi haluan balik. Sampai di rumah, istri sudah selesai salat zuhur. Nah, karena dia tahu suaminya akan salat, dia berimam pada suaminya. Diulangnya balik. Sebab tadinya dia salat walaupun pada awal waktu sendirian. Suami datang, lalu salat zuhur jam 2, jam 2:30. Lalu dia jadi makmum. Yes, macam itu salat yang paling afdal karena berjamaah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Pak Ustaz, orang tua-tua ingatkan supaya buat kenduri tahlil untuk arwah pada hari yang ke-7, 40, 100. Apakah itu amal Islami? Islam suruh ke buat macam itu? Setelah kematian, buat tahlil untuk arwah hari 7, hari 40, hari 100. Ini yang tanya ya. Yang bertanya ni kata, sebab keluarga saya yang bukan Islam, yang beragama Kristian, juga punya acara seperti itu. Seolah-olah yang tanya ini mu'allaf. Dia masuk Islam. Istrinya, keluarga yang masih Kristian. Mereka buat macam yang kita buat. Bukan walaupun namanya bukan tahlilan. Sebabnya hadirin dan hadirat, jawaban ringkasnya itu tak pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ke-3, hari ke-7, hari ke-40, hari ke-100, malah ada yang menahun setiap tahun. Dia panggil haul, memperingati kematian seseorang. Ada yang buat sampai kenduri kendara. Menurut yang bertanya ini, keluarganya Kristian juga buat macam itu. Hadirin dan hadirat, Ustaz pun baru tahu. Kalaulah betul pertanyaan ini, setahu Ustaz, yang memperingati hari ke-3, ke-7, 40 ini adalah fahaman reincarnation, reinkarnasi. Iaitu roh itu balik lagi, roh itu balik lagi, dan itu sebenarnya agama Hindu. Itu keyakinan Hindu. Sedangkan Islam tidak. Tak ada istilah roh itu balik. Lihat ayat 15 dan 16 dari surat Al-Mu'minun. Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Itu sebabnya alam kubur dipanggil alam barzakh. Barzakh maknanya dinding atau tembok yang tak boleh ditembusi. Nak balik ke alam sebelumnya, dunia tak boleh kerana ada barzakh. Nak masuk alam akhirat juga tak boleh. Sebab akhirat bermula dari kiamat. Di sini perlunya kita belajar akidah. Bahaya mengikuti fahaman orang-orang Hindu, Kristian. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Siapa yang menyerupai amalan suatu kaum, dia masuk kaum itu. Tak pasal-pasal jadi Hindu. Na'udzubillah. Pak Ustaz, mana yang lebih afdal? Bila dibaca habis asar ke atau malam sebelum tidur? Surat Al-Mulk dan surat As-Sajdah. Ada riwayat daripada Jubair. Kata beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baginda tidak tidur kecuali setelah beliau atau baginda membaca terlebih dahulu sebelum tidur surat Al-Mulk dan surat As-Sajdah. Jelas dari riwayat itu yang paling afdal membaca Sajdah dan Al-Mulk pada waktu malam. Pada waktu malam, habis Isya atau sebelum tidur, itu lebih afdal.
Tak baca siang boleh. Tapi sunnah Nabi dibaca sebelum tidur. Pertanyaan berikutnya. Pak Ustaz, dalam buku wirid yang Ustaz tulis, ada satu zikir yang berawal dengan asbahna ala fitratil Islam. Kami pada waktu subuh di atas fitrah Islam. Di atas keislaman. Wirid ini bagus dibaca pagi dan baca petang. Hanya saja ada panduan. Bila waktu pagi dibaca, gunakan kalimat asbahna, kami berpagi-pagi. Dan kalimat yang itu tu asbahna ganti dengan amsayna ala fitratil Islam. Amsayna maknanya kami berpetang-petang di dalam fitrah Islam. Yes. Itu maksudnya. Kalau waktu petang kita tetap baca asbahna, tak tepatlah. Sebab itu bermakna kita berpagi-pagi. Atau sebaliknya, pagi-pagi kita baca amsayna. Kami berpetang-petang, padahal kita baca waktu pagi. Itu maksudnya. Keterangannya ada di footnote buku tersebut. Sila rujuk. Pak Ustaz, sudah 6 pertanyaan. Terakhir. Ustaz ada sebut tentang adab-adab perbezaan pendapat. Kita boleh berbeza pendapat dalam perkara furu' atau cabang. Biasanya perkara fiqh. Tapi jangan berbeza pendapat dalam bab akidah atau usul. Hadirin dan hadirat, lalu ditanya, macam mana terhadap pandangan sesetengah orang? Ada yang mengatakan Allah itu bersemayam di atas arasy. Dan ada pula puak yang mengatakan Tuhan itu di mana-mana. Mereka tak percaya Allah itu bersemayam di atas arasy. Padahal ayat Quran sungguh banyak. Sampai 7 kali Allah berfirman, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah bersemayam di atas arasy. Pertanyaan ini sangat selalu ditanya dan diulang-ulang. Hadirin dan hadirat, dalam bab ini, yaitu bab tentang sifat-sifat Allah, walaupun menyangkut perkara akidah, umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah sudah iktiraf, akui ada 2 cara pemahaman terhadap ayat tersebut. Menurut salafus saleh, kalau Allah bersemayam di atas arasy, katakan saja Allah memang bersemayam. Sebagaimana pandangan Imam Malik. Al-istiwa'u maklum. Bersemayamnya Allah di atas arasy sudah termaklum. Sudah kita fahami. Wal kaifiyatu majhul. Bagaimana Allah bersemayam kita tak tahu. Jangan bahas. Wal imanu bihi wajib. Beriman Allah bersemayam di atas arasy wajib. Sebab ada 7 ayat Quran menyebutnya. Wasu'alu anhu bid'ah. Bertanya macam mana Allah bersemayam, bid'ah. Bid'ah maknanya perkara baru yang tak pernah dipertanyakan di zaman Nabi masih hidup. Cukuplah itu sebagai panduan. Namun demikian, ada satu lagi fahaman. Ini bukan salaf. Ini khalaf namanya. Yang mendakwa kita mesti takwilkan sifat Allah bersemayam dengan Allah memerintah. Istawa menjadi istaula. Puak salaf tidak setuju dengan pandangan ini.
wajah Allah dengan makna reda Allah. Allah turun ke langit dunia. Yang turun itu rahmat Allah, bukan Allah yang turun. Itu maknanya mereka memahami sifat-sifat Allah melalui takwil. Ini pandangan khalaf. Tetapi ulama salaf tak pernah mengkafirkan mereka. Jelasnya, puak ahli sunnah wal jamaah ada yang cenderung pada salaf, sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Mereka artikan apa adanya dan jangan tanya bagaimana. Yang pasti, Allah tak serupa dengan makhluk. Kalau Allah kata dia ada tangan, memang Allah ada tangan. Tangan Allah tak sama dengan tangan makhluk. Titik. Full stop. Kalau Allah ada wajah, memang Allah ada wajah. Jangan tanya macam mana wajah Allah. Yang pasti, wajah Allah tak serupa. Kalau Nabi Muhammad kata sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia, memang Allah turun. Tapi turunnya Allah tak sama dengan turunnya makhluk. Itu salah. Khalaf pula mereka robah makna asal kepada makna baru. Pandangan yang lebih kuat. Jangan saling mengkafirkan. Kedua-duanya ahli sunnah wal jamaah. Yang pertama salaf, yang kedua takwil ni yang mengatakan Allah itu di mana-mana bukan di atas arsy, itu khalaf. Kepada ustaz bila ditanya, ustaz cenderung pada pendapat yang mana? Salaf. Ustaz cenderung pada salaf. Sebab salaf pernah mendapat sanjungan dari Nabi berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Khairun nasi qarni, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sebaik-baik manusia mereka yang hidup sezaman denganku, yakni sahabat, jumpa Nabi. Kemudian kurun berikutnya, kurun kedua, kemudian kurun berikutnya, kurun yang ketiga. Ini yang namanya salaf. Tolong baca buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3, bahagian yang terakhir. Banyak pembahasan tentang itu. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sama ada mereka masih hidup atau mereka telah meninggal dunia. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar tafsir di bawah tajuk kelebihan keluarga Imran. Yaitu keluarga yang mendapat penghormatan dan kemuliaan daripada Allah. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami sifat sebagaimana sifat orang-orang yang Engkau sanjung dan Engkau muliakan itu. Karena keimanan mereka yang mantap kepadamu dan ketakwaan mereka kepadamu dengan membuat suruhanmu dan menjauhi laranganmu. Itu sebabnya mereka semua adalah orang-orang yang dijamin masuk syurga. Khasnya dari kalangan para rasul. Adam, Nuh, Ibrahim. Begitu juga keluarga Imran. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.